Ers bron I wythnos nawr mae'r rhyfel di bod yn rannu'r Dwyrain Canol. Mae bomiau Iran di taro sawl gwlad. I sawl sy'n byw mas na mae'r sefyllfa yn bryderus. Beth sy'n anhygoel ynglyn â'r sefyllfa fan hyn yn Doha, Qatar ar hyn o bryd yw ansicrwydd. Dyma'r sŵn mwyaf dwi wedi gael yn y 5 diwrnod, sef y taflegrau yma yn dod mewn, y rhai yn mynd reit tu nôl I fan hyn, a weles I nhw'n cael I bwrw yn yr awyr yn golygu bod y system amddiffyn wedi gweithio. A wrth gwrs, ffenestri yn siglo, a felly'n sydyn reit I ni nôl yn ei chanol I. Mae Prif Weinidog Prydain Keir Starmer yn dweud bod nhw'n ceisio cael nifer o bobl nôl adre. Mae Israel ac America yn dal I ymosod ar Iran. Y strydoedd yn wag a'r bobl yn byw mewn ofn. Bellach yn byw yng Nghaerdydd, mae tad cynflaenwr rygbi Cymru, Josh Nafidi, yn dod o Iran. Mae Hedi yn poeni'n fawr am y sefyllfa. It is terrible. It's brutal for people they living there. They're killing young generation. People they want freedom. Gyda thros 1,000 o bobl wedi ei lladd, mae yna boeni mawr yn y rhan hon o'r byd. Mae super captain yn helpu pawb. Diwrnod y Llyfr. Cyfle I ddathlu darllen a chael hwyl wrth wisgo lan. Fi'n hoffi Diwrnod y Llyfr achos mae'n rhaid y cyfle I fi I wisgo I fyny fel cymeriadau fi'n hoffi. Mae'n helpu plant I ymlacio a fwynhau. Ydyn ni wedi edrych ar y pizza? Eleni, roedd plant ysgol Pontyberem yn croesawu gwestai arbennig i'r ysgol. Y bardd a'r awdur Aneurin Caradog. Mae llyfrau, fel I fi a sawl un arall yn cytuno, yn gallu rhoi cymaint I ni o ran datblygu'r ymenydd, enwedig ar oedrannau ifanc fel un, yn paratoi ni ar gyfer bywyd. Oes gan y disgyblion yma hoff lyfr felly. Hwn yw hoff llyfr fi, llyfr Scrap Max Sean. Awdur yw Mary Lovegreen. Dyddiadur Dripsyn gan Jeff Kinney. Mae fe'n ysgrifennu storïau rili ddoniol a tyma bach yn dramatig. A hwnna beth fi'n rili hoffi am achos rwy'n tyma bach yn doniol fel una. Hoff lyfr fi yw Famous Five. Fi'n meddwl bod e'n rili dda am lot o antur. O straeon doniol I anturiaethau cyffroes, mae'n amlwg bod darllen yn agor byd o ddychymyg ar plant wrth eu boddau. Rwy'n dyn nhw lawr gynnar yn y bore, fi'n rwy'n lampach fi arno a fi'n cael llyfr mas a fi'n dysyn darllen. Rwy'n darllen pob bore yn ysgol ac yn y nos gytre. Rydw fi'n darllen bob dydd yn yr ysgol yn y bore a yn y gytre hefyd. Falle bod Diwrnod y Llyfr eleni wedi mynd erbyn hyn.